Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Hamren vangji pu ajok PWD saikhi atum sai keklem kepasik. Langpher ahavar along jutang arni apharman tirikam amei keseng. United Student Union of Karbi Anglong pen toklang akesung alam pen Den Arong along armu kachecheng. Kardom, News Time along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Chiti niphai 12 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Hamren kevangji pu abirta kedo ajok non malom PWD asaikam atum tovar kevak kangthin chonpho chonjap asonsi theklong. Tovar akungkung kangramsu ajo anta kepapan kepangthai haihui theklong. Hamren hithi barim pen Harlong jui kedam atovar chiklo jon 8 bak aphrang pensi black topping asai patangthai nangji bonta contractor atum pen kepangkre ajok keklem pabeng hoi. Laso ajok kethoktang Harlong anta longlor oi thaisi motor gari kachelaji aphan akesung penang dolo. PWD atum pen lahai adim along la chiklo jon 8 angbong ke thangnat longle nangthok chomji alam ave. Bonsitame Chiti niphai 12 arni CEM Ronghang Hamren vangji pu abirta kedo ajok lahai atovar kevak ahir kangtang haihui ajo longle Harlong kethok pontir lapsi theklong. Bonta Chiti niphai 10 arni ngangsam arve kethepik ajok lahai alongle kethok mi anke inghan manthailo. Lapen longlor akele kepon ajok tovar ke kai ateng mandetlo. Hamren rongsopi arlo akrong tin ta black topping keselamji ke chiklo jon 8 bak aphrang pensi chenglo. Bonsitame ekrong bak ta Hamren rongsopi arlo atovar keme lang athai ave. CEM Tuliram Ronghang Hamren kevang ahut ko-ansi lahai atovar keselam kepangkre a-contractor atum aphan kipu kepasik tekangji ma pusi Hamren arat atum ke tovar cholang phronglo. KAT News Channel apherangke Hundor Kro Hamren pen nangkelo birta. United Student Union of Karbi Anglong pen Chiti 11 arni Karbi Anglong along toklang akesung alam pen Den Arong along armu checheng asai pado. USUKA Den Arong aro pen kepado armu checheng asai Den Arong pathu aklam pen pangchengsi tovar suding Den Arong ahithi an paledam. Songja atum Assam Chief Minister aphan kepanong apinpur alo Howraghat Civil SDO arideng epak pinpur alo pajir. Pinpur alo pen Diphu campus aphan kangthimlim University, Diphu Polytechnic along practical keklemji aphan workshop kim nangji, hostel selam nangji, Diphu ITI along thanbang anghoi lapen kedo-an a-trade vangthu nangji haihui alam aputhak Chief Minister aphan pachini. Toklang apharman kachesong ajaimek along USUKA tiri amaiphu Bibison Tokbi, konchunbang Jitu Hojirika lapen Den Arong aro amei keja atum chetongdun. Aningkanvan ason thakthaksi pining ta Langpher ahavar along jutang arni ketalonji aphan HAD Minister methang ahem along Chiti niphai 11 arni mei kangni. HAD Minister Sum Ronghang pen kachephempupon amei along mei kepha alamthe Sarso Tisso pensi mei kepha alamthe jaiponlo. Penan apor chingvai pen non kevangji Chiti achiklo niphai 30 arni Boglia United Karbi Club ahem along jutang arni ketalonji aphan cheparaiponlo. Labangso amei kepachunji aphan tirikam amei sitame sengponlo. Dilip Rongpi aphan meiphu lapen Bhaiti Ingti aphan chunbang arpu pekponsi kadokave bang 30 klembangphu bangphi atum aphan arpu pekponlo. Bidisar arpu HAD Minister Sum Ronghang, Langpher MAC Ramsing Timung, Ronjit Terang lapen Longkiram Kramsa atum aphan arpu pekponsi jutang arni apharman tirikam amei, keseng amei ingsamjin pen pachunponlo. Non malomso apor aphan birta mo tonpon-ik sinang. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Diphu Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronala, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihinam Mupi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong District number 2 Amri MAC constituency angkang kedo Amseng lapen Karbi Hidi pu arong aso non pu anta mesen atovar thekdun longlelang. Sorkar ke nangchelarlo pu puvoiphit pusitame rong asor atum ke kachingthur amo ahin thekdun longlelang. Isi arong kachingthurji pulote mesen atovar, melang lapen lo kacharli school ahem do nangji. Kali pulote bangso arong kachingthurdunji aphan ke undundedetji abirta. KAT News pherangke Jason Enghi Baithalangso pen birta nangpale. Lapusonsi Amseng arong arat atum ta kachingthurdunji aning kehang ajok rat thurpak pen tovar kaselam asai klemponlo. Sorkar atum aphan cholanglesi amethang methang ajakong do-an pen kunupak gari motor, osomar kebi kethe lapen arleng kethe do-an tovar kaheno adim an selamponlo. Atheke tovar avete hadak arat hithi borwa kedun, osomar atum school kedun, keso ke-un-e se kachelangji aphan sungkrung binong. Lasi aphurun phurun sorkar lamchak kachebiponbom lapen sorkar chelarponbomlo bonsitame kedukdet rong asor atum thangnat ta kachelardun theklonglelang lapen rong kapaklarpon theklonglelang pusi hadak arat atum pen sorkar aphan akoi pipon. Lasi hadak rong asor atum aphan kapachingthurponji aphan kopi asaisi poriborton asorkar ahin pen klemponji ma lake aporsi chinidunpo. Nelitum Karbi Hidi Amseng amonit isi chingrum nangkok. Kachingrum nangkok atheke tovar kahengno ajoine. Tovar kahengno selam nangkok. Athema netum ke Hithi borva kedun ta gari ave pute netum dam un-e. Athema kilometer 10 doji bujar anke netum keng pen dam un-e. Lasi gari nangji. An gari kedam un nangji aphansi netum ale kabonai. Sorkar aphan pilo po ka? Sorkar aphan ta netum chohanglo, sitame pakta netum aphan nanglangle. Lasi non pini penap angbong ke netum aphan nangkelang nangji aphansi nelitum nangchoningrilo. Amseng Karbi Hidi Rongni tovar kehingno lasi ajok pen non nelitum kadokave rat chelang pensi nelitum selam nangkoklo. Boyar routine tame arvi yang pulote tovar beng gari le vang pusitame tovar beng sangkokpo, phatsi lokpo. Non hormu setame dak pen kachiroi pen harong pan ana kesung keboi nelitum chetong. Lasi pini arni nelitum nithom lo atovar kahelam. Mane nelitum selam le pulote methang boyar dun ta tovar beng beng nat gari ta bi nangpo, monit ta dak pen dam nangpo, lasi kesung, lasi aningkanvang ta nelitum ason methang lok kaseselam. Sorkar atum ma-an ta hubida nangkepi pu kom hoi lang. Lasi pini arni abangke nelitum ta sorkar aphan paklang nangkoklo, laso alam abangke, lasi sorkar nangkerap nangji aphan, nangperap nangji aphan nelitum paklang nangkoklo. Aningkanvang nelitum public ason thurpak thurpak pensi kachipiduk non ta pini ta arlong kethok gari lahai an setame nelitum public pensi keklemlo, lahai jangthu jat punon gari ta kejoilo, la jangthu thai chonalo, nelitum pa-an an aningkanvang ta lasonlo. Lasi government atum nanglang nangji pusi neli government aphan pusi neli ahin pen choningrilo pini anke. Dak Roman Marjong Tiniali pen ha Karbi Hidi Amseng an kilometer 5 ajak keding dolang. Lasi rat atum abang sorkar aphan ta tovar cholangbomlo, setame tovar nangselamle. Lasi rat atum abang aning thihak pen Rongni rat chingvai si koson keklemsi ili kemeji ma pu chingvai pen lason klem nang pusi rat sarphak sarpi sarpo osomar kebi kethi chingrumpet pen itum tovar selamlo, la kilometer 5 ajak keding atovar abang itum selamponlo. Lasi non nini bak te itum laso tovar pakka selamponji, sorkar petang petangpetji. Ta sorkar aphan itum tovar cholanglo pute laso tovar abangke lake penang ningkan isi kali moneng anta laso tovar abangke avedet thangjang. Lasi itum abang tovar pameponji, sorkar kerap nelitum chohangpiklo longle, election aphrang phrang setame itum aphan PMGSY scheme nangpi tangho, lason nang black topping nangpipo tangho, lason nangchaklo, election MLA election aphrang setame, MP election aphrang setame, lahai nelitum aphan nangchaklo setame, January achiklo, mate Arkoi achiklo, Thangthang achiklo angbong tovar nangchengpo pulo, an pini arni anta laso tovar abang, PMGSY akam abang pini anta cheng un-elang. Lasi nelitum abangke rat chingrumsi, sarpi sarpi osomar kebi chingrumsi, school student osomar atum than pangrum-etlo, Sunday apot lasi nelitum abangke kadokave chingrumpet pensi nelitum tovar klemponlo. Malaysia adet Penang pu arongsopi along kepadobom Asia Pacific Master Game kachepate along Karbi Anglong asangpi Pukhila Ingtipi 5000 meters kedam kachepate along ser alek anong-e chepalongdun pusi KAT News along birta nangpale. Malaysia adet Penang pu arongsopi along kepadobom Asia Pacific Master Game along kachepate along Karbi Anglong asangpi Pukhila Ingtipi 5000 meters kedam kachepate along ser alek anong-e chepalongdun pusi KAT News along birta nangpale. Birta ketok ahut anke Karbi Anglong pen lok bronze alek kethom lapen ser alek anong-e longtanglo. News time abang la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.